Gukora na bwo kwa bikira television yao ya Getembe Television chisinga kimene chike chabona anye kore hotel onye kore nyumba onye kore andonsi asore na ile libagirika gukwarigania ase Engambo ya Getembe yamase yamo kurwa ase station gito gia Getembe FM radio na bwo koro Getembe FM TV ahiga somochi oboso karibu sana ase Engambo ya Getembe litukeria rero ninde negesio na bwo gotwara eshimene na kapisa go muwarigania kubarigania bashimo kodende ninde noyo minto le amo nanche nanya kogenda nchebueka batambe bagatenga enchire ababere mbiye ekoba Ruth Kemunto karibu sana mami, how are you? I'm very well, how are you? I'm fine, thank you. Good evening and happy Sabbath. Happy Sabbath to you. I don't know bona bagote kwagenda Rome okoba mnaba Rome. Karibu sana Ruth. Thank you, how are you? I'm fine, thank you. Yes. Karibu sana, asante Engambo ya Getembe tukerigalia Ijuma ikero tugusanga mange kuruga igase studio ayagendete kwenekirwa kurugalia siasa anene igoro ya magendero na boigo uburai ubugendete kwenekirwa ase chinsemo chibunge ense ya Kenya goika aseriro balieto lya gusi na boigo ikero tugusanga mange kuruga Getembe FM na boigo Getembe TV elikwenekia ayumwa nchumu ligerio lisikogalia ayumwa nchumu tigario lisikogalia gutwara rubumanyi anene ubugendete kwenekirwa kurugalia asabarai bajwa betata gochora goso asebiro na kubwa mono abo bagendete kurigie birogo mbachi gotwerera mange anene nkikirigia kugera bakurigie biro gevi na boigo maunchoreri cyari barachi gotoretera bese ko bayigena na ko bayibirogo igo karibu sana ayo risikogalia na bogo sangana into yamo asayamo wetera so gutwakeresimi gose wetera so guturikira ujumbe igali asensemo ye mitandao Facebook na bogo YouTube muna Getembe TV na boigo Getembe FM 102.7 igo karibu ayo risikogalia ekero to guchake yamo asayamo. Asante sana Ruth bona tikatosa ase abagani baitoli tukeriga aliaro asoko boko woko mosi kwa nyaruka ya minto Ruth woko mosi na kuo aseke gusi woko mosi na woko mosi ene terrible, thank you. Ntobwate mosae kapisa omheshimiwa Morara Kibaso koranche na nganchire nkwarigania ase studio omheshimiwa nande na yatore ya nabernes kenene sana kwa naye gusanga naye studio for the first time na kororire kanyarango korore mitandao Facebook na rero nagokire na kunira ko bako na ntomire naye karibu sana kwani omotegarire na bigo no mo ligererio oyo ligereti koraje twabakwaniri abategarari bonsi na bakoligereria TV ya Getembe TV na batotegete gwetera Getembe radio mbia mona sokwendra ko tegerera mangana ya kene nda mangana yo boikirano gaiga Getembe TV rero no tura tiatora bigereri ngo babire ora sana asoko bako kwane egwo okorio nto bwatega omheshimiwa Daktari Joseph Berundo nimbugete kanyora ninche ndo mwamu ko na nyoro yo kombwatse karibu daktari na komodi korancho nguse microphone ye echanga na sora ke korancho na maskania manene alafu na komodi korancho na maskania manene kwani omotegere na bigo oyo koligereti bonaiga asante ase omotegere lilero litukolia lero ya Juma no wate wande tindu mumwamuno nere kara yo munyaliwali na bakwaniri bonsi abaliganiri ase gepindi kya lero kya Getembe TV. Asante Engambo ya Getembe FM wanega mupiro yongo muriterenya ruka ya minto Ruth Kemunto atuchakirie Engambo. Karibu sana my sister Ruth. Thank you so much. Ekerongo chaka right from my left hand na whatever omheshimiwa Morara Kibaso oyo osinya neregiga ase studio mheshimiwa. Yes. Ntwarora sana sege kibitambi usentwarora ase mitandao weta ntwarora nga serikali ya Kenya kwanza ntwarora woko jirwani imetinga from where you are seated after kwa yerwaniri wachokairanga ekwaranga serikali ya korera magendero ya ikire bona tibuba time bakolemere marese wata toratebenge kerero lie kogendo maetengo switchere chigia na nje nara minyokanina bakurumia babe serikali enene lakini omenyete bono yaikirenga kitobonete ko provide a solution ya chi problem chiri tobwate Kenya ngimabuna na etagoita na nyoranga kirase ne chibese choka chikoibwa none binte bagotebe binene bakwaga chuna Talanta Stadium ebinge byabo ne ngombe batugete
yobo kurumia se bago kamebesa yo mwananchi eri akorubune bango unabone Talanta Stadium ya gachu na almost 40 billion egento kebente kwa gachu na 4 billion mono kero kendo go sinyunga obone to akembu ya mono asoko iberu 36 billion because yo mate gento ya 4 billion gego tume 40 billion in 36 billion kwa iberwa igo nabere ngo eta Kenya ngima go chakera Kipkaren water treatment plant ere Eldoret aseba ibete 1.2 billion nkagenda Ilasit Rombo Road ere Kajiado aseba ibete 5.6 billion nkagenda Kisumu Kabonyo Kanyagwal a project ye Chinswe asetu asireti 2.6 billion nkagenda Ruringu Stadium ere Nyeri asetu sireti 268 million nkagenda Karatu Stadium ere Kiambu asetu sireti 200 million ande kirongo teba tu sireti ngote banga yani emiradi ye ebesa yale ko ba located yaibwa umradi oliotigu kore igobono onye no musingi ole mire yatigwo musingi osonye ne nyombe yagachire gaikange kera maige tarabe kuchitiza ne mirangu yatigwo igo ige miradi Kenya yengi mane menge eteneina senge nchuchibesa chibire gwetera sobo kurumi na kyokora kerokene ngotwara ngotakasana ko gikeria lingane liriobo kurumi nande gotema buna turanyare indi tunyara gukoro bo kurumia sense ito sinja ba Kenya to seseniri sana etokonyora chibesi nyinge country ngime bwate 4.2 trillion Kisii county bwate 15 billion Nyamira bwate 6 billion Borabu constituency bwate 170 million bono asingi nchuruto atete support ya babunge na abamente bono 192 million besechi onye tali chigo sirasobo kurumianga cyakonyira abantu baito nando kero kende chibese cyobo kurumina cyokonyora abantu bakoiba bacha gosera abantu bose bacha gwaka n'abantu linde baba chiba ebibago biritokoroka guns ngotali ngana oboa ena chenchi egia sengenjenga kelia ekero na roche mechande yonsi erense ngateba nintete ko ligie kero kyo bonene bwense matiangi agache ngateba lenda singenjo no monene nande nabwa experience na performance yembwete obeire minister ya ICT obeire minister education obeire minister interior osikiru Kenya ngima segasi elia okora tigamba mobwatisia no mokende nembwate miaka 50 yogo kora siasa na injenda mobwatisia rabe president ya Kenya kwanza rato konya sukema Engambo mojumbo yo Borabu constituency igabo bono nonte nene nkoliye kirogo kyo jumbe mheshimiwa ntwarra nande go gotebanga utete kurasukage ku politics some days back ngina nande kyagere toka ina ya bakongainireria kero kende bakorore kero na ligamoire bakaganga bono nagira ose na kananga siasa nje ngiboire ko bomona siasa nintaka gutika tinkonyara asenge nje bireche bimbwate oroche sokorolia yane senator John Kebaso no ngomo senator omutangani bworogongo rwagusina nde rwabwatete paka kuria mate go bado no senator paka okuria na omosikio honorable George Morara the late egesora olengo mojumbe West Mugirango nere is my grandfather igobona malita ndo kireke basomorara na matindi na ndekero genda ago nturabo tukamalietae ante binga karae tirango chifaili orego se baibire kende na ande na bono igo incheti nkonyara gotiga siasa ni ntema ebira basego nkongera sengencho nebire changi boire nabyo na ande siasa ni nyanchete because it is what will make a difference to our people mbu yabantu babwate chimbu chingi yana ande batali abakurumi baso ase siasa metekero kende ni ntu abanyene tu atigere siasa abantu ababeboka togo tiga abantu bibago gosichi wash barai bali umusike Dr. Fred Matiang'i ukana tutaba etikafu ngochora toro wash mabono ntu achora wash moroji chisegi chiachire gusi iko the world tigankwa na segesongo because ni maite abagusi na basomete mamaite gesongo the world goes a wrong direction when good people keep quiet and let bad people lead ense ego sira ekera abantu abayabago kira batiga abantu ababeba batangane yes mheshimiwa Virundu speaking of ugo kama kurwase serikali twarorire nonyene county government kebetebanga nigira serikali iriba kama magendero baletera kinande twarorira sensemenda barayibande bagotebanga bakamire amanyinga kyangu na kyangu do you believe nga wetera ase serikali ye county kobera ase serikali amagendero naro akamirwo cha se county
manyete thank you base kong invite largely no buchumbe tukurikia but I love one or two to say omanyete ase county yaito abo to acholete there are people valley between a lock and a hard place right meaning amocha ni yako ane one town maambia town ya tago tacho anda amocha nitakuwa na one town ivirole so bono tamanyitinda ikiara ende but now to be safe yes magora tebendega turara rigibi tutoreteka they are literally not doing anything all right want to make karoranga gosipu akora rigiaso kuiga mabuya because this side will not protect you on the other side they will be able to cover you and that is the reality mara mangi twakororire ase mekutane mingi gusase misangirikane mingi korona daktari Fred Matiang'i do you really support him saying Enjo is our very own according to people who say according to reality kwamba Matiang'i is our very own son of the soil do you support him because he's the son of the soil usono bwate your own objective chikorero kumse thank you manyete abantu mbande mbo actually no andire mo hosti monta sina nyanusi akoroko no sin nyanusi monta nyanusi agateba manyete sana nje bono na retirungo kuiga mazi Matiang'i ngonya gosaliro gora ngani ntutu abeire guns ntutu akorire tete kora attach that response na hiyo yes inje bino birundo 202 nona arenge for the people 202 and then to agetekwa toko beto mogakanya chai ko Uhuru Park muira isi ko ya masaka omuntu otenenete gorera abante chai karwa ko ira ne school to akire siasa gitukori momoske Matiang'i right 27 yegaita 2013 otro TNA kalo to akora Matiang'i akabe minister 2017 twasonare gega na wagote 2017 ari ndi Jubilee campaign the county ndi 2013 dinotora na no mujumbe wa no MC no moto gawa no tukwa mete Jubilee 2027 umugusi umekiri a decision ya moyo ne final ndobu ati na no montora nyiri basi a decision to amekiri no muske Fred Matiang'i president yake so oligerie sabari yane je nanya ko ba member yodia bana je nanya ko andanga siko support raia that one I like to you inje ena support Fred asali so it means 2027 I'm not supporting it because it might be not opportunity right 2027 we are bending because we have been with him and we know what we are doing so italia ero ko gana to kali ko and most important siasa egotoleta bono iga ne shidere rugora seita ne shidere tauni ya Nyaribari ase tole Nyaribari trust me even to begin that go korubone gantanya ko and this is the first time thank you so one of the things to endelea kuskuma is to make sure walito acholete twaraba rusio tukirimiza bari Fred tabasa kwewe mantaba bibaje komoko ana bantu baraikega kericho ba ukende bateba magoma right asante sana mheshimiwa mheshimiwa Marara kende kinere wege toga temanga turko bori kirgo kende Jones ekeke aside skobe president ogatemanga oise gotoka gukuburi kirgo yetanite president abantu bakonyara baguchabe why did you do that injena nyagote bana bakonyora kintali kuburi bo president banchabe nane nakinagote binga baminto chibuloge chiri ngocha kutunyara chiri Kenya twatwalire fake news ya nyingi kero kendo konyora gwacholirwe bichana AI ose photoshop ekoro kinga nae kwale ngasi getoko kole gento gete yatokanga no bokora injena tebetega
aseng'encho nyasaye okoroborai nando ng'ire libaga nabeire kiongozi we vijana Kenya ngima na injobo president bo mwale kobonga nale kubokana lakini rende chingaki mwete obwongozi bogocha ne chingaki chiai chingaki chire bono echire chia Dr. Fred Okengo Matiang'i aseng'encho ekero nyasaye akira omonto amaguta nanda amoiro enyimbo anyare kogambera abantu bae egente getang'anya komoa favor yani noche noebuna tore studio Matiang'i abase gosoama nembewe gochenji noe kwaringe njaruo okuiguta nanda irasima ako ekenda neba kwarware to okobwena neba kwagechiri maybe mwaomana no morugi okorunyomba oze gomana no mogako okorunyomba Matiang'i asoega no mogoko konyoro kunya gosimile no muntu nyuria aratumbato na hande turi gocha gwatumia binte bya no mo Kristo mokongupa igo yani you favor when he walks into a room there is favor and that favor never amokonya nyako good leader bono tin konyara komorwania na ndoro chinche na amwire kubo mujumbo yerorali igo bona mangana yobo president achimuraya gachake turabati si Fred Matiang'i nerole bono nereli totangaini ara totangana as our president inje mucha kondengera lingora muroje badeki ni muroje no mwana bamonge chinga kiga ndaba kolegazi as a member of parliament murolegazi yanenga kiekorga mete Fred Matiang'i ere mwamo etelibaga akabe cabinet secretary for many years in the whole region ya Uru since 2013 to 2022 for 10 years Fred Okengo Matiang'i has been a minister in several ministries egazi ya mwayerolire ya murarambo no mose mereti muku gubunango kwana mnatamani nifanye kazi siwacha nianze na hii aborabu murorenganga kingo cha nakole binte ibi na bora nyo no Fred Matiang'i mwenye no tebirenga bona ye na rule mbiyogocha karanju karabe pre umeshimiwa Kebaso toira ne bora yes para tayari kwa wiki mpaka aiweka naye kwa tarehe bora yes bora constituency kwa tabiri kwa kwa omujumbo bora constituency yes torra se metandao abatorare torra se metandao kwa kugenda chikuru au na korwa okokoro mutatibu au no busakibwa bwa chibudget na chikori oro bintu mna byaga chire kwa tabangeke kya bwana teke abanteke tu hasiure lyangore na rero nga inkieke gia ketakore tuya erero nacha ne chifaili chia ne chionsi ase nginjo nata etombolie gento etoke ngango kwana mangana kurumu yes chifaili echibone chinena makaratasi ya serikali alia omwaki esabu bwa serikali okuruko auditor general agocho wake esabu ngakichibe chigo tumekomete kama atumire chibesa kwa kamana ne report ku serikali yanene nanga kimwatumie te chibesa ina sinjo yo buoro nande kero kenda abantu bali bakwegwa maki kwanyoranga mbali ko tebi bana inchi boronge nanga kichibesa cyabo chigo tumekwa igente ketangani na swabora bunkanyora bana inchi abakichikura baborabu ebakagetenga kero mwaka bakonyora 40 million na abale kumwego na 40 million dogo cha twanyora ama ina Yesu chibesa babo cha banyora is 160 million lakini bana to endase 160 million tuligerelinga ngakigo tumekwa obase ebago tebanga abagacha chicho 78 ase constituency omwaka olioeta chicho echi 78 bagote abagacha chichi skuru mbalimbali ngateba tikantalire skuru ya mogo seiberega ndole chicho echi nganga kichiagachire ngaetera masakara nkarora skuru nera ekoroku kenyoro SDA primary ase nginchera na seito ngateba nengo tanganera nkaendalia ekero naenda kenyoro primary school ama karatasi ebaligete ngabatumiete 1.8 million kirongolgerelie bank statement yebengi aro 1.8 million barusetie kwa gachecho kamanya gokuminga gusie yaito twakunyire chicho nande twaraga chire chicho iga yacha koba 1.8 million goli oraje koroba ebwa iga koroba nande togwati mosiki nande togwati chabati nande liye kabata macho go flash mami ndone cho ya kawaida ngore pitratrini eremire ngoro egasimenti uno moko agacha chicho kawaida ama ene cho elite go cost 1.8 million ko chia enda pi yori bono pake keraba to ibete erabe 1500 inkagenda obisio CDF ya Borabu constituency nkanyoranga etangi ya mache 5000 liters ebagole tenini nusu million
500,000 gatebe tangiye nagolete last week kolwe hardware etangiye is 35,000 shillings. Yes. As a hardware na yaba bachi teko goletangiye at a cost of 500,000 chibese chirusirie bengi enuswe milioni yoko goletangi nkagenda memisi anti stock theft unit kanyora sama sakara baligete ngaba gura 300,000 a drone mwara chira matanga ngorora muri chi drone ingaba golete drone ekoiruka igora liaro romo ibibwe kyombe go chance 300,000 echinganyo anchiri ande drone teri ande egenta abantu banyorire raitigo emojumbe gatumite 1.8 million akabagorera chibuti akagorane chitochi nirinde baminyokia bayibibutuko baminto ngakyora minyokyo moibi obwate ebyoma nando obwate kosine bunduki obwate chinsara mwayene tochi nomojumbe wakerede kura ekero butatyo bugwao namasakara yaiga ime na ekero kubura boria aba head teacher gosa heads of institution yecheso kogenda uko ba involved namba ibere na kyonyorete bana manganaya tiganko example. Yes. Amanganaya na abeka lirube ase bali bago mfollow ase Facebook na Twitter na TikTok na umoko na marolena na lirube ndi na abege tabugoro eyo na aligete go chiase OBC ekurukwe Auditor General nero mwaki chisabu Kenya ngima nero gwaka chisabu ye injira chibe chigo tumekoli report akwaka nomo kolega ase serikali oko monitanga kichibese chigo tumekwase ebiganja mbali mbali na kerete lirube nande lirube lyo nali tomete lirube andikera agatebanga ntwanyolete lirube lyo kitalikichi chi amakaratasi yechi financial statement chebengi chaborabu constituency go chakero mwako pako igama sakaraya anko request kurwa se serikali kero kenenire bakomina asinjo maybe okonyo abantu baira maaki batari kwanana akingo chana tumio bongaini bokeigo nabantu balinsomete nabarabu nabadebina ngese ngo kororo bisigiti aminto tale ko swali ayunga kiraga sakara kwebicha yokaiga elindendole nga kichibese chigo tumekwa kwacha konyora kimanyeta mangana matindi aba heads of institutions yaboko mboli go semba manyeta mangana. Yes. I will give you one very good example. A week area eta na ende school ekoroku keginga primary school era alike ginga nyansiongo ward borabu constituency ena chiete korore birasi bibere na rocha selisa igali ya serikali ere renovated na 714,000 eto naikaya nganyore birasi biribibere egento kiabete iga baligete ngabachi iba agete ba cement tiefro baga ake plaster nyasi baga chenjie merangu na kerema ekero naikalia omo chairman we school akabo mwasi oku nanda akabo mokene batabanje no molise tingonga inereri egento kiabete ga flotero siri nyasiti akiri presta na morango to chenjiri emerango ye na abana bali basomete school ye bakurukwe alumni bali basometa myaka ya maega na buba achite baka beke merango ye egento kyo kage chenjiri na mabati ya 30 orocha kabara mabati 1 2 3 agaika 30 kandi nkayalire linga chikola mabati ane quality ngewe nganyora ne chi reject ngayakira ende kujibasi yaba chinyingi bweli na tebe 30,000 lakini sakaraga egote ba 714,000 kateba lende ba minto ekebakikirire bone bichuchu igobono byachire ekeramba goso muna yatokeire nande no bwate evidence korengana naye atwaki kwa bogoi na alikire lirube go chia ethics and anti-corruption commission na ne noembara bwa banyene nabo bago confirm na abalikira lirube nkaba amasakara alimbwate kwanza tali ayoka na abwate paka chikamba ni chiri chikolete gasiye kosi na nyolete company yemo ekoroku Blue Tosha Limited ere yo mo CDF chairman no mo CDF secretary abategerere baito na bali batuligetwe wetera Getembe TV ntetemba semye nali chiko lya Kenya likoroku nga Public Finance Management Act na Public Procurement and Disposal Act ndili gwanchera Montoromo committee member o CDF
gokore biasara na CDF inga yani ero monyene bweya egasi gosoye egasi ase company yaye omanya kwe makeria ngegasi eri okorire omanya kwe yakana tianche iri ase sheria yaito na ndonde bwensio gokore gente kiabonete gosibwechera mono nabona nyoete company ekoruku Brutosha Limited nkaenda ase omoliki bwechi kampuni Chons Kenya akangari sakareli lya bulumbu ata lisakareli likoruku nge CR12 CR12 ene form omuntu agoichorie kerako register company egoteberi etari company chitariki ase company eyure namba yesimi no mo director we company nganyo e company Brutosha Limited ere ya Dennis Rosana oruyo mo CDF chair na Teresa Matenio yore CDF secretary ngateba ayatari eketari egekone uroche company ye CDF chair ne secretary ase barobo company amo bagocha gokore gasi na CDF nande nkaetere bitabu bye bengi nganyora be akanete chibesa chinyinge chi million kochi ase chibengi chiabo muna bono nabongo ko list ye chibesa muna bale gotoma gocha ase bengi aso mwako 2023 yoka eba atomete chibesa chire around chibesa around 7 million chitariki au cha 2023 igo aliborabu borabu mboyo borabu yaitere gesunte nando mara borabu yo metenere ya banta barabu tubande korokyo borabu lakini bono borabu ya bere gesunte nande ere gesunta singenjo obokurumi ase chibesi bwente kokonya abandu chibarusia sobotaka chirosi chiskuru chirosi chinyagitali kwanyoranga binde bimbiyo oenda ase buna kiabo nyoru there is no single tarmac road noene yemoiga noene nyagitali dispensary ere hole bosenge tundubali byogo tokonyona noene limo yani no ligia kwenda na tore gocha soro mheshimiwa Kebaso sura ina gocha so mheshimiwa Daktari Birundu Daktari Birundu nyali bali chache wai nyali bali chache nkyo taboreti kergo ke kenana ke muna Kebaso agegosinye o matiangi ache o chichensa Lisale neli kongo I wanted ko hemu asengo ikera nande asekero gokie igoro ndo amanyeto itonjerale nibikonyara mulala taramanya itu sawali yo kwa chafuredi aseikire it has taken very many years we were there karibu 25 years ago alina nyachayali ngo yatoire miaka 25 utwaro monto ndego chikoto before you proceed I'm sorry to cut you short mheshimiwa Dr. Birundu ni mkiaba kwa Dr. Birundu until recently nje na bero mwalimu wa university I've been in the university for 17 years miaka 17 also professionals lakini before na alingo mo director youth fund and na alingo SLC lakini anene na vera the country called Belgium ona soma and no na colleagues most of my time around 10 years no na vera mono mheshimiwa tominyo kegocha bwangu gera te kanchinyi asense mo yeito instant ne abete keum yes amangana kwani yes amange mono lero igabukie bukie gabuki muno ndete yaere naye bono mheshimiwa MP yali bali chache mheshimiwa Daktari Joseph Birundu naki ora kor endote yagre yabere moyo ikagre moyo koroto kwa mango ya manyakoba now kwa bero mujumbe 2027 na kiora kole egera mangana munari tabasakoba abangina babasako yani baba mbagori webinta matuka mangi sana ande yani pako mondura kwe nebe ndogyo kumisana chitariki chokotabika kuchakira tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027 mujumbe wa Karolo Birundu Daktari amaskani alituwa bwatu no munyariwari narato bigetegeti tunyare kunyairani igaiga wantu bonsi tunana wanekara wale gukina wa utegunga ya ntete gosoma mbomo nto munene nsoke nyaribari bona igote yu mwana waki na chiko soka nyaribari
igakuligereria gento kiaba moisonde. And we are trying to clean that image Emonyo has been on a very high level compared na many other areas, because rende tutolangene pale main no abantu ne town no ere Nyaribari exposure njarengo, and many things have been working. Into to atalire sabari ngia sana. Mjumbo musikenya chai, musiko manga, musike tongi, musike mwako tema ko kolega zingia Monda, Daktari Monda, and I think everybody appreciates the kind of work yakolire. Bichage na bande. Lakini after 2022, 2022, Monto understand ti na sabari to atali bibineke sako. Toka make a mistake toka choro. Toka bono gakin tokora tema rende Monto la le la sirike nyombo la kolego la tokolere gazi ande buna toka sigeterende. Yeah, irire miakene. To achire kuligereri nothing. Tiwasa chita alkoleta fadhali asimura la korora kende nkonya kokoruoro no. Eje itekerigeri change. Muna moko umerana omugolie paranga ye. O bokolere ya mwakora. So a difference. Mbako bo mwangasi ni because omotegerera na yuete na ndembuangale ko understanding korengana na manganao amagen raina akorire change omonyali bana ma thinking kwa bono ntianko ire ngora into tibeza fadhali yo ko ndoligereria orora kende nkingonya ko kalukiari into ejete jire change talibo what ile nusu billion 700 million totigeria katutwale billion nyingi Monto rosirie change igakobeka bangina baitu bamyoka litu koligima ubakolere para ya babu ubakolera onye ne school mwana yote gazi yali ngegotoka umuherabu ukwajimibere egere tumubulia maswali. You see, when you want to hide underperformance, you are not able to do anything as abantu bao ebesa ya achiri. You are not even able to lobby the society Nyaribari. The only way you can make this one tava agere mbamba inyora nuko bwate beseria kwa bachi mibere matana no muibye kara ibira gutama ucyaro tigakende kiagunse egere liyo konya guteberera nga 200 atwalero 500 leo nelibu ochire ne pare aito ya masongo gaiga mpaka korwa nyimenyinko guchi masongo ochire ne pare aito korwa alikegati kolitia nyamwa obunjire pare aito korwa birongo gochinyantro wota nyangeni obunjire chibesa chibonete cross chi school cheito chi polytechnic yabonete ko national polytechnic yerwa yenda ali Nyaguta. We know this was converted to a national polytechnic tukawe polytechnic ya Nyaguta no heregeti olurororo. In fact, besides cross change baka chichi nkeji zitwanyalire twa onirie ngombe utolire igabwata abana akabatenyo lire gazi eribuemo na 500 chigazi kuchikatali ngombe abana baitu bakaonie ngombe abandi bakakombisio mugondo abandi bakaoijironi karaba akolite gosangeria besa chi million igasigete WhatsApp group lero bana bacha buonari bagocha go complain kroto oneti twachire komurigirende na tokonya ligi bantu batuiranirie besa nturu bantu mbara obulire migondo bonde oinere twabegete Nyaribari omushimi wa janda narengega like 1 month ago. Yes. Nyatindero na kwa mukwana nje nago tebi twabegete. Yes insendi gwa kwana kintu kwana kia Qatar akina na to kia gran na boli tigwe no ya mobwa ba tegereri kairani ya katabanga ki na mangana ina ya serikali na chaere bya namba ibere na kwante gore chipara na turte igo kotabanga asete Nyaribari chache para kabisa erosi nje omonene na chago enikine getobegete siasa ekine inje bono na chire monitor kuligereje ninje spokesman yo Nyaribari chachi yaki onye kwarolire anywhere for the last 4 years tige to achita kubozigikia acha gire kuna makende baro nchi yaki kwamita bono for the last 4 years 2023 emineti serikali kire mwaka nko ensengi maji par karibu emineti mba manyete Nyaribari chachi 2023
2021 bato etikende because there is not 1 kilometer ora teve nyali epale ni alianya mu mtwalo si 1 kilometer akebi chago te etwalo si 2024 neri ya 2025 irami neri ya 2025 2026 eto asigikaniri gato tigaretia matuko maka gato gotomenga nero gochaka gukuna ego chakora 2030 ekerondo mujumbe. This is what we ask. We are talking about the last 4 years. Ndoro go so siasa nyani ndalo sikipa. In fact, to make it worse, 2 days ago I saw a radio. Akateba na rosiri chipara. I think you have seen that. 68 loads. Akia yango ngo bwata basani anyaliba. Amu nyaliba naro bwata 68 loads. Our constituency ntobwa tilami ero siri no mujumbe. Wodi ya birongengima. Nothing. Wodi ya there is no tarmac road there. Wodi ya Kiogoro tanya gotacho. Eitongi ya Roseti agatiganya gutari para no eteni. Wodi ya ga town cathedral njo kama gali. Torochi bija moko be kevri. Ya Rosi. Etaraji abana bandi bakumachiko kumasongali. Yanya ko basubirana. Kwa soire nyansanja. Kwa lole pale lingakiere. To make it worse, omujumbo lito chorete. Nawe kalanse committee ko baga chibesa chichi para Kenya ngima. Ka kijiriyo kore bagera kayogo chikwaji toma kusoka lekoni bo. Kogerera tolende Engambo. Asimi mintara akola gataka mu. Okay. We are not asking them to start looking for roads now. Right. What we are telling them, the last 4 years serikali ya Kenya iya ko na ndawi kana se committee elia muntu twachorete took all our lots, converted them to cash na jikonya kumwinira abantu bayi lakini twachire ko batayye kene 2027 umujumbo obo na amasabao babekire na hope ili babwata asinde 2027 inje nkaro umujumbo nyari bari chaje ngare moro kina kiaje Shimiwa Daktari Birundu na mheshimiwa Kebaso na watore ase studio ase Engambo ya Getembe FM na boigo television ya ochika kumine chika chiapo nega boigo onyeko kurunya libali chache na boigo onyeko kuru ensabali ya Nyamira aborabu na bo obwate libaga liawo gwetera ase simi waka na boigo koboli boli gosiko changia ase Engambo yetukeriga ali lero gwetera 0702 6669 ngirorere enamba yesimi gwaka elinde guchangia komenta gosekobolia 0702 6669 achidaika nemeronge tato chabo tukire maiga yechinsa isato chabo neiga maragoba Engambo ya Getembe imeyit yeredi yao ya Getembe FM Radio 102.7 nabo igo wetera ase Getembe Television ayemo aseyemo Ruth timatinga ninki obwate kyo komentera naro obure tayari sana gukwana tete Ruth ongelibaga nkwanire gente kemogyoka Okay. Mugambio yo Dr. Birundu atebire gento kera very important tete gente kigesirereze Alright. Otebire nga chibesi chenye libali chaje chionjo ile chikabe chenji magendero chikolire chenji amagendero ronsi akolire chenji eba mokomera no mujumbe kwa musabenya gitali okukuni 500 Nilio. Kwa nyo no mujumbe kwa mobolie para okunie packet yo bosi olikire not for sale ila wekaraini mwanyora nere kwa mobolie basali okukunia omochere oli leaf food a problem inere burabunero yogosera in fact igali akwero kosera ogosera akotenga nero sero ogosera uno na umyo to chande na mangana yogosera umeti chibesi chikero chigo sibako CDF uga ebako ibet milioni 100 bali gi 50-50 bali babe kanke chogo chigosera abantu nande bono borwairo obo bogosera buna bwacha gusiya ito kwatorete irabara babe because people are now not choosing leaders they are choosing abantu bali bako baletera chibesa nte to motegerero ito no yogotazama Getembe TV rero moe example buna bende ko deal na mangana yogosero because igente kingo tolego ke korapi mwanya korole president ito Dr. Fred Okengo Matiangi kabangeta abani abandera ini ngango baserali. He has never done that.
nere kiongozi getu we are following his example igobona mangana yoko sera ekitochi gokora niki ase ngenjo mwana liwe no borwaire oreri bwabwatire we katobarwa ringora igomo gochireterwa karabwata kerekoboko nekia lakini mugo sangani chibese ichi chiogoserwa ne cheino mokorerete bigeri chiraba siko baletere bahati embe nandi chibaletera amakwa chibese chiogoserwa mwachi akakwa pa mwachi kora chitaeka chiria olkala usai na moleterwa marangeti abantu baminta bagusi borangeti bolimo base kwebisia ebo chikoba nyunyunta amanyinga ebo chikoba nywa amanyinga marangeti yago chikoba nywa amanyinga na chana cha marangeti yaria episia yamo ne dasta yechikoni episia ende ne dasta ya ero sitting room olkala ubatoro kiri example ingia Ruto kwa igare ko basibia magoro igaba ete gasi akabaye maturesi akabarageri chibesa ekware bwesi byobosyo kero kwabokiro bwesi byobosyo ne soda esoda ne bantu bari kwesi byobosyo olkalau olkalau kware ko buganga ngwe bakoberikere bisuguti muno bako maintain moyende yani bare ko back to back on top of another lakini ekero baigete ali asetebe aminto gaki abantu abana bangaini eba monyegere tinga bakamwakelinsenga pu chikuraga chirolera efumbi igaba gusima manyega muntu ndi bwensi okobasera karama nyebese inga yarwa nabora nywekere kene nchiri cheino chibire mokonya kolera kenga kinga nyagitarite bwati malio kumba malio go gaire tu chi pharmacy private bakaoneriwa aba chi pharmacy bono chibese chiri mwachire gosero abagusi bonspi please be careful ne chibese chogosero nande kurero ke influence ne chinguru chibese chogosero balie mo bakera mambi ga uchaguzi 2-3 mbele abantu bagocha komanyanga besa tali erego kwa chikura nenchero kugambera abantu bya kwa bakolera amagendero kwa bachi basari chiabo kwa yes exactly. Thank you so much. Thank you Mheshimiwa, in reference to example kwa Mheshimiwa Murga in reference to example kwa Matiangi tali ko sera abantu tali ko banga abantu laini egero basera recently mtu wa Romo Bongo South Mogirango chief whip anasosoro kagotebanga na mention a few things ebyo atebetenga Matiangi ebyo atebetenga Matiangi tari gukora akamaya gukora gakuburinga Matiangi, are you broke or say you are not ready to be president? So from where you are seated, do you agree with him nga asenge Matiangi atari gukora ebintu is financially down? Omaete Nchengo moroka Kemunto, show me your friends and I will show you who you are. Kemunto agotara na William Ruto haki umuntu narunye gusali Kenya buna William Ruto. We've never had a worse president since independence. Onga William Ruto is the worst by all standard. Ochakirobo kurumi false promises kende gyonzi is the worst. Onye bono ushauri yosora kurwa nere kolete William afeile tiga akintu no ntwanje kwa advice no soro because already twarenga advice ye ekoyeri omuntu yobono nya advice nere yosoro bagocha bawo monene bwense Dr. William Ruto akamenye gocha go failure gesakweke paka ngiru ensengima liolibo na advice ye we do not want it nande binte byako kwananga Matiangi tari gokoreke ngali olitari ready ko be president sure era gukwana kulingana ne example aorokigo maito bwati birandi obwati birandi byobokurumina William Ruto bono bale corruption hostages asengencho Dr. Birundu igaiga omujumbo nyanje bona akorokiro omujumbo already asante omujumbo nyari bale chache Dr. Birundu okwanire igaiga ngangaki abantu aba ebago chigokwana 1 batara koranga tam umuntu monyegeri chipingo korwaliga umumigereri sanga unaona pingu muntu uri orengerenga obe nkaigwe tenda ye para gete nkalia kabeza nkaigwe tenda gete nkalia nkaigwa kanyagita ali gete ngagache nkalia beza chibe sirine chikonyengo sera abantu
muntu uri ongoro kiri chipingo oteba nje nale koteba one day we will be one time but for now etole two time kwarone abuno bagwikira paka bakwana two time because abana these are corruption hostages abantu aba ni mateka wa ofisadi ta kunyara gukwana tu one time igara basikubwatwa onyoro bekirwimi bono Ruto abasibete nenyoro tari bwanja ni babwate na Ruto by the way tari ngabanja ine gozanje tega Ruto akora enyorore sibire umuntu agochikosuka Ruto miganga umuntu iranera inyoteba nga sawa basi pole right mono si dage kamera ngebere chida kamera ngebere na ibere chiatigaire chiraga chinsenye chabona iga maragoba 0702 6669 na namba yesimi ya Getembe FM tuwatsimi bere isatoiga alafu tumakwira na ase aba shimi obaito tuwatsimi ibere isatoiga Getembe FM radio. Hello Getembe TV. Getembe TV hello. Yes. Wairebia moralia. Wairebia. Itanga ni kwalelia wa chumba wale studio. Oyosha mchezo za mtiata raja Keumbu. Somo mwesimi wa virundu wakorwa. Bono chendo na yakora aboli ganga ki project ingiri cyoko n'abasimi babara ikirikuzi mu makuru magega. Bono na bajo kolekero asoira nyo project kiatiketwe taj complete for example. Project nere tarachinya kitali. Ya monda mwe kitali mwesimi wa monda limetega sima. Kera ni complete gatigwa uge kwa mitoba kabono. Labi ya kabiri nyomba jikiaga kire kya bisikere ward yalengra kiriko igoro na cyose nawe kikigire igoro yoka elio moiso go wori mwesimi wanga ward yetu ya birongo ward tibwa atikende nyone polytechnic kende osore tore togali kima tinga plan kera bwate. Okay ayunda ila ndiye kera jinjize ikigo ika. Hello Getembe FM Getembe Television zirane mobe kurungi borabu na boy gokorwa nyaribali chache itakuwa sawa. Getembe Wairebia. Hello. Okay, Getembe TV. Yes, karibu. Victor Fred. Na kimu kwa? Victor Fred. Yes, Borabu. Borabu rogoro Victor Fred. Yes. Yes, karibu sana. nago kwani One time back he was my boss. And they were talking Jared Maraga. Oma sabutana Jared Maraga. Montebring akiji akora. Morara Kebaso. yes Nyamira ya itongate nga Borabi ya story mechande utu ya. Time back aiga linyo nima. Benche bukuru maiga from the days back. And then between our about what I want to ask you you be the same. Okay. Uno your robot. Okay. Okay, ngoira neliare. Getembe FM, Getembe Television. Hello. Yes. Hello, Waire. Ngoyo. Kwa koru Monyerero Ward. Monyerero Ward. Kitutu Chache North. Koru ku Charles Mwebeli. Yes, Charles Mwebeli. Waire. Kwa nelia bara yabane ga bunimba igwete kabisa na morra kebaso. Njino yo mo bonte ne kero kyo MC kya Monyerero. Yes. So na nje na bapongeza na ndere moto so mangana ba kwa na maya. Ora ndende Na akiwasuni tako kwede dunia ya tuturi. Tina ya connection ni vijana kinambu atoka boko. Okay. Sawa, ngoira neliare. Sawa. Okay. Mbadi simibere Getembe FM, Getembe Television. Hello. Okay. Limia ereti yago soti limia TV yago sobare. Nali turanyara ko kwigubia. Hello Getembe TV. Getembe Moraria. Hello. Wairebia. Okay, mbadi simia moelio. Getembe TV, Getembe Radio. Hello Getembe TV. Wairebia. Oyo Joseph Moracha Nunda. Joseph Moracha Nyunda nga yuwa kesimigo.
Igangu akesi mkoruru no ward ya Steve Arika. Ibe no ward inyari bari charge. Ko asomo gandu birundu akoborie kerogo. Vera ne radio ko se TV akorange. Kiagara ko gwetegerera bandi to okonyara koro. Na limiri kimi. Limi bona kabisa go soke ilio gi arafu kwane. Omwezi na limiri. Haya, boli bon. Omwezi mbo yababa tabara ya butomeke tabu. Abantu banyali bali jaje tuaje to kababa somba boronga abatomwa. Amaene para buno mwezi birundu agateba. Yes. Igo tuacha gukura iberu tukabeka matoke tugakura. Agacha gosoka oyu chando yuwe chingenda agacha goto tubere pale. Aso maene omwezi birundu ale kuwanja. Etaro ya etengora buna goeka. Mwezi birundu tole maga ya. Kosina kuruseli omochando nyachabo keigara kumia chaba nyali bali. Asante. Thank you so much. Thank you Mark. Now, mheshimiwa Birundu. Yes. Maswali ya mange gose magana mangana asura chire. Abera tega na ragenda moinaria. Iri kurara bori na inche nkoboria omotegere ya bori. Yes. Ine chi project chire tigalere tenjera. Chibo holinjiro chi ari metu tigalere tenjera. Chi obisinjiro chi abanta koigurwa. Tayure nga birongo kende ngeyo pipi ngwa confirm week. Dibo dineno trach ko ina na yugo atera libon. Na robori nga na era bocha ko. Nkaite maite ngoikere abaisiraeli batumirwa umuntu uranyare ko batambuki Moses na Joshua ono nje ninje Joshua no kolusi abanyari bari asengoro twatigwo batambuki na kana niego chaka tare 8 nago tevi next year tare 10 next year badendala konira bangana ye project chatire tunjira there are so many na chikonyokonya kuligerere tomanye task ocha ochakaralita. I'll tell you Mosque Monda organized very many forums in each project here on Jeti. Each teneine some of the projects jibohol Monda chetagali akasaba sana. Umaite you cannot rely on CDF. Akasaba kauji project several. Akajibeka akadistribute everyone nyalibali nyanguru ebohol erensa nyanguru gake gati ali wasai ebohol nere kalibeno ebohol nere buruma school walia ebohol nere agote itarachi school walia getunwe keonga chinyomba chiagache tuo chigatigerwo epara nena mention kale yanya gutansa igatongi konyora college kilometer 2 omujumbo yekaraso because each contractor chiboli chibone chikwami but because bono chibasa konyaje abere utilized andaro chibali bagoche monto contractor takali go chikomo akenda akobunjira abantu na kichitenenerete akachikuna mechi yae echiatanya kuchaka it's until to kwandite muisondo so my priority the project chose actually these projects are not even from Tong, they are from Monda. No, there was even a gap. So that's why I'm going to pick from where Monda left, because Monda completed what Nyachaya left. That's why there is no gap there. But there is a very big gap between Monda and Wonoya, and that's where we are coming in. Eli ekwendende njebuna birundu. Na abasoro ile noje noine pare ya gukwana inje na biga abantu bane bakabeka amatoke na leto kamwaji wikirenga ibere chiwiki ya gatata achita gakorore para nona enda matanga asinara alibuge kaso gaiga chiri chiro nona ari amatanga bono mugaso so twasiriti mugako linkobolyo bo cancer mugako mukongu gali kurubuge kali epale ili ara oseti after na bikira matoke epara ya KMTC ele ibenaria yabeire for many years. 2023, 2024, 2025, 2026 mizon. Tokarwe notice April yenkarwe notice yemetien yebere twechangire ntutu yagachire tutabuki KMTC tongi konyora akagachi. Ekero twakorete
tara kore metini yebere jura igete chibundi je igete gaji basa charuet chitale ko borasti ya chiros 2024 chiros. So that is how the person we are dealing with is. Chibasa jetu is moving to other things. There is something more nanda chio or extend your body chiskuru. I say what dia birongo texina. Do you know it's not only the word dia birongo. No man tete bwati boarding school manaya. Te bwati high school wala enda iro mwana. Abana baite bagosoma Nyamira birongo ingima. Kali birongo yoka. Wanya kwegwe boarding school ele bobarache school yanene to bwati bwarache. Momanyi. Teyi. Nere lyo manyete ibeno. A comprehensive school enene akinire yachagide ndo mujumbo beire obekire resources wagache eyo numbo atete yes igege town utatiga Kisii school chicha biro na kwere school kioma te boarding yo mujumbe bona abegete resources the boarding abana bakoro abana tali bonchari bago chimata abana tali bago ndampaka koira abana baga kericho school jio kubika resources into a moving a school ekinevo goli abana baitu chinevo nebo. In fact school enene pibironge ward ya biro ward yengi tege tibana 200 school enene kabisa na ande birundu nero wakanete abana abubaka ina na bonse final wakane school office abana bonse this August na bunko chikobeke university for the first time school and that's the largest school and abana bona na so 4 years bona bago chiso university 10 of them passed to university. I'm launching them Mbasire Chipanyar Konde University. So that is how bad it is. So it is across board. Kiogoro no matter school or boarding school ya kinire bona nero abana bako ibo abana ko Kiogoro kwa minyoki mpaka school ka Nyamira na ndi mwana arako. And then you mujumbe to buate is on the same road. So there are so many things. Tora kwane what we have only tried to do. We are giving our people a blank check. Editorial kabawo chokobeka August. Because even to be a Koliru the last 4 years. Maybe into Togosinono kwaneti. For instance, and this one I'm putting so that abana I'm telling our people kakino no mwana olitubo takatubu atero abu aletu to basa ko to mwana enyaruka ochikoye basa ko CDF to kabwatega mwana enyaruka o mwana enyaruka. Do you know bunande siasa igachi message ile ngambo atebona so that is only development of what I can tell you. There are so many bad things we are trying to hide Kemunto mbide ko ye kwa le personal personal to the extent that abana baito nandi chibese chibago chigosumbura abana baito nikiribunyi chakairo abana chakairo 10,000 elfu na kira konyo mwana school obishibyo ke baso teira nago chiase my colleague Kemunto que va sonar boli kukurwasa abantu baye koru abantu baye bakaro bakasomete como mushimo que vas na nyora bono emwacha mwaro ngambali mora barabuboka kuchiamu na bamugo kagocha my colleague Kemunto kind to take over. Yeah, sure. Maybe Mheshimiwa can respond to the questions from the viewers before maybe I can take it over. Chiombe igoroje chiombe. Yeah. Ekero President Uhuru Kenyatta achorete Dr. Fred Matiang'i as the Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government, kirainge Minister of Security. Ataraba etwa chiombe chiale koibwa chiombe 89 around 89 cows every month. Toka siriri kero motienyi chiombe 89. Obasikobekera kere ngombe like 60,000. Okonyole sabwe yuego changa chi milioni 5. Kero motienyi abantu babora bubale go Syria enibo yabo chi milioni 5 kero motienyi aso mwaka 64 million. Abantu babora bale go Syria 64 million kero mwaka kwetera so boibibo chiombe. Ono ekero Dr. Fred Matiang'i abe CS Interior. Nero letete chi anti-stock theft unit tubwate buneliere memisi. Bakabeka abasigari. Bakabeka coordination yaba na inchi community policing. Bago sirana n'abasigari aseo go exchange information.
na kumanyo boibi bwe chombe nganga kiboko Matiang'i omonye nakarue ira nanda agatiana inge ng'ombe gekoibwa ebwatigwa mabarato erere location sub location geti umuchifu oyu tokobuta bona abachifu bonsi bakawobwa ekeroba obwa ebale kuligia baibi bechiombo mutuko n'umugaso baba bwate bataraba butegasi ng'ombe chigatika koibu pi. We used to go a whole year ng'ombe tanya koibwa ono baminto ekerorende serikali ya chigocha ya William Ruto na ya Naomi oyoro mochumba ole bono Naomi chombe squeeze chikoibu between chombe 15 kere wiki paka chombe 20 toirani alia asetu alenge. The reason to bwate problem we number 1 to bwate obuoro kurua saba sigari abanyanyimbo na aba chief national government tokamanyogotwara e coordination gose ogokorega asiamo kati ya baibi na basigari asaba sigari bako igu ya kureranire chombe nkoibuchire babwate roli ya serikali babwate bunduki togorete ne bango yaite bwenete tolende banga gosoka kwenda kubwati chombe chigose gotange gente kyonkeba asinge njore di baigwana ne na baibi bali be chombe ngabakonie ng'ombe limo inosigisi baba bagere kende bono turochire na mangana ya maki asoire ebintebi as the next member of parliament of Borabu constituency ntetembi kole in the first 1 week na nchera yo okoro boibi be chombe is very simple. Number 1, coordinate with the community. Nchera teyo umuntu arubo sigisi ache ko ibe ng'ombe mochia tamanyiti umuntu naru okorata otebanga mochigete ng'ombe nero litororo lirega na ige freshian goze ashaya umuntu oyo wekatomo manyoko ena ni information ningo because wekabo mugusi nero gotebe mechi na ande chinchera ase mogwete mweteribwo yonde mosoke mosoe sigisi igo wekato coordinate na community bato information and intelligence egento gya kabere to gotanga borwaire wa malaria gwetera kunyu panado egokei uchungu ya kuumwa na kichwa lakini enindo ruali borwaire obo kwendo nywa malio ga malaria gweka tutange oboibi bwe chiombe ase soko ase chiombe chikoniwa weka tumanyinga chiombe chekero chioni market ki chikoniwa nande ngokoneriwa nande chikonyenyugo se chigo chigotugwa chiabe chia mabere. The only way komanyabo eserikali bwati chibesi nyinge chichiko ibwa sobo kurumi intelligence officers bae we ekeganja batwale chibesa baende chisoko che chiombe babe chibroka baganyeko gore ng'ombe yobo ibi elinde bacha komanya abo bakolete chibroka chikoleta chiombe chi banyare go trace back paka so moibi na basigari bali bako bakonya. Igo within the first 1 week or 2 weeks nitakuwa nimemaliza hiyo mambo ya wizi ya ng'ombe asiki asingijutindi muoro na ndimbate willingness to finish that problem ababaro bono bali baro sirento konya mbamba konyara gotokonya gaki tigamo nagolire chisuti keisibere inteta choke bintu bya ngora ngora nta komara kishi ngora choka bintu bya nkagochia gento gya kabere nagoli uli swali gora Jubilee my wonderful Jubilee party is the party of our president Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kama wewe ni mkisi anyano mugusi ole kiama kende gyonspi ayebono ikiama ikia sokale okale kerentano ina na seino aseiso Dr. Fred Matiang'i ne kiama gya Jubilee party ikiama ne kiama baminto mo basikunya kongenu nge kiama ngere kengao kegoje kekurukuze ngaki osikia lengo kekurukungaki. Hapa tunafuata laini ya rais wetu na mtu yeyote ambaye anasimama kiti ya ujumbe wote ni obo MP wote ni obo senator obo women rep obo governor obo MCA otali Jubilee pole kwako pole kwa sababu wakati kampeni ya rais Dr. Fred Okengo Matiang'i itaanza etoko ende kenyorase kenyoromo chia somochi toko batebinga mo president itota konyara ko ba president atabwati bachumbe ochigo impichigwa igo ikatoni shwenga onyolira abachumbe
igomo manyenga we will paint this town red chikara chinde chaka go chisiria. Anybody who is interested to join the Jubilee Party, yes, mo chairman of Jubilee Party akorokwa Kemosi, former member of parliament West Mogirango, and maybe kwa mapenzi ya Mungu incoming member of parliament Yororo. Kemosi nero ralia se headquarter yeto ya Jubilee Party. Igo we sajili mune member tali rasmi chiche pa headquarter. So online Google how to register as a member of a political party. Yes. Batali beke ID number ya ono mwaka boko iborwa ngoko boliere ngankiama kiotagete lika Jubilee elieta ligocha yechore register as a member of the party kwanza. Once kwa register online as a member of the party kwa nyolire party number hiyo ntugia kabere chaka koligani nabarai no toroche ngoche toye twatebanga mambinto chitobasegete na mambinto chitobasegete na mambinto chitobasegete onye koigwete nga no bwate okogani okogoko bomorai tuganyanko rangeni nane tuganyanko aregani nane tuganyanko ocherebuo aye igwanga mambinto kale naroko beka maguta goserine matatu ikera naroko swana nabarai bande buna gwachira alierali na bokonyore namba ya Dr. Birundu onyore ya morara kebaso mambi bono tego video chiko ganyama ngana na bogwakira moraro mobolinga ne wiki yenga itokare to debi nembu tokare ko ligichikura gosenyeri na aroto bwati okonya gotobwati gangonya komanyore oyo ne kiongozi bwe chama onyandarwa oyo noyo West Mogirango oyo no nyalibali chache gokonya komanya abantu na engonya kubwati wole birandi na engonya gokomanya tore pia mona sana mheshimiwa Kebaso sema siberisa toiga alafu ogendre motu maisisa Getembe TV oyo Joshua Masaka kurwanya baracho nyari bari chache Getembe Friends Church na bakwanire mwensi y'abaheshimiwa hakika ki Dr. Birundu ngosoma munere kaka ki Dr. Birundu ile lyogo lya nyari bari. So we are waiting for you. Okay. SMS nerega nara SMS ya Facebook mheshimiwa. Okay, akotebanga mheshimiwa akorukunga Sydney Ogisen some one of his text. Akota mheshimiwa tunaomba tafadhali tuambie juu ya education, tuambie juu ya youth empowerment. Hao waheshimiwa wengine wanatuambia achana nao, ni wewe tunataka tusikie kutoka kwako. Now everybody litangani youth empowerment, yes, yabeire shida sana as everywhere in Kisii, but you know, in the things that I want to do for my constituents, youth empowerment is one of the critical things. There are two things you can do. One, no go empower polytechnics. Polytechnic is cheito. If we build the skills, tubabeke tunyala chikuramba chisa ine chimasoni tunyole electrician abantu bakoroza chistima abana babaito ndaisi sana ko batoma isiko bono bakole bagwate skill even locally tubwate skills echo. First thing ekaro basometi igaiga nando ka make sure literacy is one of the critical things kego koruga iga wa empower the entire community. I'll tell you, if we did this, one of the things that will change in our society, the skills, it is easier to get jobs. They are able, they not even need money. Now they need opportunities to build themselves. That is one of the critical things, empowerment, by building skills. And I'll tell you, Kokororo Monto will convert a library to office. One of the critical projects, and I've just seen is also in the message here, omonta kubuka twako irobogambi library ebekire na muzikenya cha ekonya abantu kubuild technology skills abana banyale gukora computer nini tokole even assembly ya computer jita omanya ko ne convert yobeko obisi asantu bacho baikaransa in a direction. That is one of the things we failed. Alikeumbu CDF library have been converted into offices. The other thing you need to do to empower youth is largely to create not necessarily centers of excellence, seed support, seed funding.
tokubwata actually that is one of the things ki affected na muisonde kubwata bana baito babeke into a group lakini ega kwa babeke into a group liko kubuguli chibesa na 10 million yo buy pacha kiro omanye ko babwato batei burundu ga go kwana matanga mwendoro mukure mukoira namba 500 nyare baga gocha matanga tatu anjiti agoteba one time mukoreki Fred ga gocha mumu akirerio. That is not what we want to do our groups. We will put our youth into groups, our women into groups, and being at the center of a town, a county. If you had this abana babakroko sinebirongo babarogete egero batuma samatanga, if you give them 10-50 million barabu babu ati bana bali high school because they are young people, babu ati mwana kwende college, barabu what they need never say ko babu since. As you give other families 80 million je basari, you see 50 million ya CDF umurasa abana bali kanga abana bali na bakonia maja kunyewe town kanga abana bali na bakolete plumbing bakolete mangana cleaning hospitality bakokola chioteri town. But because you want to make them remain poor, you go basera kwa batum bachigokura matanga bachigokora ibintu bakolete baiteta abana baitoga. But if you also do the same na women, a university no ere Kisii Kisii University no ere Nyaribari. If you organize our women into women groups, and these women, when you put them into women groups, over 10 million bako agachechi hostel taribo kanga moigori arenga SMS yaswa onyore 5,000 taribo toko babekari echiro bachigokura toko chikuba bogori neji matatu bagote yaya njege ntukianenga nyedarari asesi kuruaso munya kembo. So that is what we are saying. When somebody doesn't have realities of life affected abantu baito ili think kera ko sero mongino limi ambiri mu change ro kwa manya ko mura bangi nege tiri tukolibino andeli tukeli koro kwala babira bangi gwata. They live the same, you live them the same way kwa banyore, and you can do it nona sabagaka, you can do abagaka bago soka bana bago ba umira na together bago kora development. We can have contractors, empower people to do roads, empower people to do classes. Amatoboli kwanda kwalete contractor kuru bogere, and I'll tell you even the contractors to what they gante might ngai bakurus kwale kubwata abantu baitu bakwa kama tabori gari bataito kolere class kirito baka neves enu su million do se million rosen bakoleta matabori buna bareke ombe nande bagacha na matabori ali nande bakorenyo. But because you want to retain them in that cycle of poverty obanyole baraba takegero obase, that is the challenge. And those are the things I'm going to do, and those are the things I'm starting with next year. Right. But there are small things that I wanted to correct, maybe from my brother. In the entire spectrum ya Gusii, abajumbe mbaro ba kolide ba temiro gukora something. And I think it's good to also clear that no nyito bwate these sides to bwate abaskibu no mosiko kitutu cha North. You saw when the president is coming to Nyaribari for the third time, koronchie para aronche tinanda aronche itanya kurunse. Chafet was launching a road that is complete. Talibo. Nowhere else. Ekero miruka alfa akoronchi KMTC erete wanafunzi baso into we were even to launch that KMTC again onye zatakura ekero omosiko soro South Mugirango. In fact, he has done what I was reading in the report, over 116 kilometers of tarmac road. Nyaribari, we have not done 1 kilometer. No montoko wao soro jibesa, no mojumbo ito to achorete. So, and you replicate literally what Kevagandi is doing there. He is launching a road that is complete. Into we are launching. Is it the same launching? we are era kuigore para ya elire. Tanyo kuigora.
na into to kale koronchi pa azo taite kwa kike kamago. That is here the challenges, because you don't understand, you are not in touch with the challenges. Omushimiwa birude SMS nerega ntanye someti na bonda basagote kunga ninde ncherende etaliese ne yane. The claim by Dr. Birundu does not reflect my experience. For about 4 years, the Nyamemiso Junction riverbank on Mogonchoro Road had stalled. However, through the efforts of Honorable Zahiri Janta, the road has now been fully tarmacked and completed, greatly improving transport and lives of residents. In addition, Kari Primary School has benefited from the construction of an 8-classroom story building, which has significantly improved the school's learning environment. Ochogende ekerogo explained togo kwa na jipara jitu ntage tocho cross yoro kaki for the in fact yale ko bani agachire abungai minsa ete junction ga abuno go soko university nsa bubaracho kwanya korolela miende agacho bubaracho kaki kwa ni ntuito manyeta sanga. Okay, karati enchere yakuganda hoteli ene kirukone ko kwenda area kyo ko sene mate pi gese mate ga ko tema aira minero eso ete go chima anyway bubaracho kwa rolela mi eso ete mai kangantu. Okay, but there's no road. By the way, Karato, we are talking about 4 years. Tombara mtete wara mkokonya. Yes. Para nere yo kwanda kyogoro nage ndoro rero ayo barabara ni mbaya. Ne kolke gatigo chirianya muamwende go chimuno kabisa. Kogenda Nyataro egaswa imega chikoshoka bubaracho. Thank you. Iyo barabara ya nere yo. Ine bono ga no mate contractor yanja ari ngororo bake pigipia technology contractor that is good. In fact, I'm giving you 2 roads. Epale yo yala nyamwamu no tractor chikuira ekonde gali kuira chai ya nyamwamu. That load is impossible. Contractor kunyabira identified ya hilo impake site but yeke sengenjata mojumba igeta kanyora talimonto bara akore gaznere egatenena no irego. Epane rekorunyanto go chikabos. Epale elio kengumbukiri abantu bali alo baro sana nestimate yo mpaka likendo roje mali abantu bamanyetoro sana ege sunteime. Yes. Nande when we are talking about this ekrongo kukwanira chio soro chiairire completed. Yes. Yeah, chiko igoro baka bagete chinde chiko so emesi. Yes. This other side umuntu komwebesa tuikaranstenje naye turaba jumbe babiri jende committee ko rujibesa chigo tokonye kwa gacha chipara gusi na kwa kwenda kwa gacha nje bono igoche konta 4 years nonye yale ko bodo tebe pale njare ngo nende njare ngo ibacha giteke emineti serikali njama itenyali bali nerororo ko 2023 2024 2025 2026 mbono bayinyore bachaka kwa gacha 6 kilometers chidagika niko mi wancho bategariri nabego mwancho murigeriri Getembe Television mwancho bategariri Getembe FM Radio 102.7 komicha abutugiri maiga ichinsenye echiabone gabo tuko ase Engambo ya Getembe kerto kwanda mangana yo siasa na magendro sorongori rwagusi abukonyara kogenda asenseme ya Facebook live no tore Getembe TV enseme ya Facebook na bego ansenseme ya YouTube onyare ko ruta comment ya ororo kunkwane ngana ya oboso ko boli na otokoli boli ga kevene kengima elinde tunyare ko beka na buyana bego asesime na bukonyara ko toikere kerto chakire kubata shimi wetera 0703 kusaba kwa 0702 666669 ngirorere 0702 666669 ya mase ya mona babe SMS na bako nyara ko to rikere SMS kwetera se namba yo ya 0702 666669 Kemunto. Yes, ntete kwira na gochase mheshimiwa Kebaso. There's a concern here, nyuma antara irana asende nchebieka, but there's a concern here, muntu nara watebanga,
you should visit Nsicha. I don't know whether I'm pronouncing that correctly. Nsicha Bohol, Akotabanga Bohol, you have drilled by CDF in Burabu constituents 2 years ago down the line. Lakini wikabono kede nkeyo kiabereke kokorekana. So this person is asking, what is your plan concerning a Bohol you in case abanta bakwege bako echukura? There are several water points. Maitento bwate problem ya mache borabu. Asa abantu ego bidi baenda paka roche bachi koligia mache yo gocha korugere ndagera kosiko sibeli chianga kosikunywa. Yet bono tole 2026 baminta mache abwenete kosoka kuru etap. There are several watering points mune ya monerere kiabonyoro kiabonyoru asena ngegoro aliye village kurukuge turungi ekwerende nero etaliko work ne yu atebire Nsicha na ande nere yendere mecheo ekunyire asenge ncho chibese chibetwe pakangaina abantu nga amacha ali ale boa oli litali maya asenge ncho batabwa chibese choko kolere a project nikobono all these boreholes and watering points pake yendere keginga une ya keginga nale ngolero. I'm going to repair it this week. You nabatebi, it is one of my ways you could give back to the community side merengo nyakutseniali you timbone tukokanya pakambo mojumbe mako yakora. I'm going to fix ye ya keginga tomorrow this week. Ekinda tebe is water is still a very big problem as a Borabu constituency, lakini a solution yane kenteke tanga ni no kulima enough boreholes tobe kechitangi tobe kechiraini sano chia reticulation kurwabu kero monto bon na bakwegolere pipe yoko yeso igo chomo chioe and it's not expensive na intelligent okebwenete gosinya na singincho tu ekwerende goodwill ikuru asabara iteyo ero kene bagotaka gukora chibesa chi project yase bakunyara koiba chibesa chuka. All right, another question is here. Kindly ask Mheshimiwa, do you have any proof that Blue Tosha is owned by the CDF team? Alafu Manyakubo, secondly, do you equally have proof that any public money has been withdrawn through that Blue Tosha? Bono nko mojibu iga. Yes. Ntagete evidence yeye, ntagete mosomi buna koyenyora. Right. Ende ligeli bueka. Eke ntonkeregia serikali gekoro ku e-citizen. Manyeta abakenya bange mo manyete e-citizen. Ase moja mwaso mu access services unecho wa apply birth certificate, wa apply driving license. E-citizen y'abakenya bange no nabagusimo ye manyete. Right. Mogoso ali e-citizen ntete ogende pakasi gento gekoro ku business registration service BRS. Business registration service unomolikia olia ogocha o register chi company ne biashara beyond Kenya kosi biashara Kenya utara igora no ne chi account chi bengi wiko bi register ne likero kenda abantu maybe say ta babwate chituka batali ko register lakini ngota kere kwa register biashara ne ilietali yae as mogo so alia se business registration service ntagetage enda se egento gekoro kwanga company search. Right. Kakwenda se company search ntaeta abatege ntoke kurukunga CR12. I hope na abwate karamu endete kulika. Kakoswalia se CR12 nkomo tebiere search the name of the company. Ntaeta alike Blue Tosha Limited. Blue ya blue. Okay. Na Tosha buna ngoyeteba Limited. Kakulika Blue Tosha Limited ngochere. Ntaeta ye select. Amanya kwende next step. Nkomo sabera kane 650. Make sure ngana bwate shilingi 650 asa mpesa yae. Kane shilingi 650 eli within less than 5 minutes. Nkonyorale a report ya Blue Tosha Limited ekomotebie company ibine ekoruku ago chikonyore gento bunekeiga. Egento bunekeiga ngosoka keralia in digital form kere the Companies Act, type of company, company number, date of registration, office neliyetalio yo registered. Kago cheki kwerende elia ya Blue Tosha Limited nkonyorale eliyetalia Dennis Rosana oyore CDF chair na nkonyorale eliyetalia Teresa Mateni oyore gazetted CDF secretary. Tocha se orogongorwa kabere the second part yeli swali yae
whether we have evidence nga a company ibono na moro kiribu na kwenyorera talinje bono ngomo evidence anymore nero kweli na moro kirienjera bono enchera go oboliri gose a company ya Ros nyanyole tebesa chinde ndete mwechi omwako ya masinju tugati chinsa bono ndabese kukwana mangana mange bono nkomo yo mwako yomo umwako yomo bono erena bago e con family asichigasi chimbali mbali chikolire ndete mwe eyo mwako 2023 mwe list yechibesa bona chiaka netugocha go cha 2023 ero mwenye na achigwe con family blue tosheye gosena yakorete chigasi nande amanyiga esheria eri na mention ntetenye irole linda abantu bali bago tutazama bayemanye esheria eri ekuru ku Public Finance Management Act ene sheria ekora enchira chibesa chiabana inchi chimente gotumekwa nende nere ekuru ku Public Procurement and Disposals Act make sure chisomire eli na amanyenga ni kinyume cha sheria ukiwa wewe ndio mwenyekiti wa CDF kujifanyisha biashara wewe mwenyewe. Blue Tosha Limited tarehe 26 umotienyo ikomi mwaka 2023 yabekeretu ase account 1,156,539 shillings. Litukolia 25th October 2023 ekabekeru naande 1,156,539. 7th August 2023 ekabekeru 1,697,109 shillings. 7th August naande chinsa chia marogo baiga naande bakamenteru chinde 1,704,300 shillings. 10th July bakabekeru 985,000. 19th June bakabekeru 965,270. Ine list ya 2023 yoka ne ine company yemo chi company chire nane echi chikolete biashara ororo bono namo example yemo. So I think I've answered the swali. Right. Mheshimiwa, lero kirwache studio, we've seen you with a big file. Yes. File ya koranga na bibwata mangana bangi andake umuntu risiko gali na baruche file yejiga ngurigirira na bankoranga umuntu riskali na bakorora file yejiga andake is there something in this file umwanchu murigirira riskali bosomo tekereri oyo igurenge file nera entonkire file yejeime ekyo oraka ni komo manya file ye bwate list yenjira chibese chigo tume kubora bu constituency nande bono nere gocha yankonya sobo tukibwane linde nere konga bono ne chi document che serikali chi akiro muuli wa serikali report kulingana n'injira chibese tumekire buna bono umanju ototegete nando otorocha se TV iga se file ye nimbwate gento gego tebanga catering service en APK example catering services food and drinks nga yani endagera nebinywewa juice ya maji eba tumiete 1200 kogore kalamu chipensiri na masakara au bisie CDF eba tumiete 250,000 accommodation korale lodging eba tumiete lodging geze keke 200,000 guest house guest house guest eba tumiete 200,000 tosuke motu asini nande mo manyekende house allowance right eba tumiete 384,000 house allowance yetima etinga ibale ko rent yenyomba because yabantu amatene kenyorali bamenyete kusi abantu ababonsi aba na bankalia bona aba CDF committee aba bona timaiti ase bachiete ko rent yenyomba ya 384,000 ibina byo bintonkorora byange chigakyo mano minto NGCDF committee allowance yes goikaranza bosaigo kolegasi yabusa 1,248,000 inechi sitting allowance be akanete other committee expenses ebo no ba sogete ko kwananga ninki mate ko ko monto ga teba other omayenga bono tateti ko teba nkiboli other committee allowances 832,000 bono ko commenta CDF allowance na other allowances torochi yaikire chi million ibere sanitary and cleaning materials yani esabuni ne tissue
esabuni ne tissue service yo mochumbe igere 360,000 borabu. Taxi to the airport njimena ya koro airport borabu. Mono timaitie taxi na ya gochi airport ne baba irora tinko ngaina tiza mbate batu ko basalelie lieta airport taxi 100,000 ye taxi 100,000 gochi bono manyete because of time. I think in ande koro kana borabu nera afadhali because when I was leading the 2024-2025 awese okobeka at least baumbate ebetengi bakali gokorera ita konyiroka emergency just binji koro emergency omanya konyiroka na weka 9 million lakini echiro ya igaiga town yabangi nabande chire kaya mujumbe tanya gotacho to date nsa chire umugaba nachite kobeka mabati busongo nja yete kwa rojo mujumbe ito lakini asi CDF na abegete emergency by the way tianda akobori mheshimiwa agabeka 9 million mheshimiwa biru tarato the emergency kiabu stadium maega stadium maega nchire kwa ndege tacho yes asali motakere koro sino mugaba no sino mujumbe kiagera asali ari timete kusimu kwa itiro lakini mate umujumbe ni ko represent national government is the eye of nero bwenete umetekerondo mujumbe te mbirundu ninje nkorasi yokakera tinko babesa jiende kera gusikura onera Kenya Urban Roads Authority imende cross chipara chire within the urban areas kakinje mko echibesa orusi beso ire Machakos nanje nonde committee buna nakwa chibesa iga onye ne billion yengi makenya yengi matwabagirana buna nakwa iga nkorasi yokabosongo nakoteka onye para tiye go ire bosongo ira se ebinte bikwareta karayirana kandi orabe kabusongo manye gukoraki uno it depends much parentro ji county jiro kera ndi jo kura ndi ndo bate kena bune ya itoga ya itira abantu ga igasa itoke gatia erinkena so bono bune eri na berasa ko bakura lakini bono uri ko bahebesa taragusaba para usogote indutere guchima chako zinyebu ati onge wetenda yana guchima chako zyabantu mbaro rabanya libari so you never know. Mheshimiwa Birundu daktari twarorire mheshimiwa kiba serikali ni chifaili ga chikoro kya mangana ya kwa aija unga ijirje nyaliwa do you have such like things chikoro ki what you say baba nasomile university miaka 17 and all these 17 years ekero ko karansirense naro lila siri gosorire nonye murara tali kusoma kwa rola sifaili ni ichira tarasoma ya koira inference. I have everything that I need to know where there is a gap, and that is the information. Everything else, it is not the reference point. Yes. Right. So the main things is education. What a challenge! We have lots, and I've mentioned the specific lots and the amount. I mentioned the chemicals. I've told you. This is what you needed to do. I've told you the road he has just done after now to Milan to Wasum Kilamatok. These are specifics. Into the nitty-gritty, I wouldn't want to attack the actual figures at the moment. Because the figure jiri, no wena jiji tobu ateti, kumbe banga yeta no ne auditor. Baba to ko kwanege to kere ground ngaye para ya itere kuruga igabo baracho bakari anyamwa gamukonye chibese chon speech ya CDF ya nyariba jacho kendo mugambe Birundu abatema watebya nchirias nchigo isana se file because nera nye moyoka ego deba change na problem yeye nchiyo iga chiri kire tu one line babo montalaro kwa olato mu mwana o echiro yes ngagia bangina baito bara understand to mu mwana o echiro umotebyo mugati na mabere basics lakini omwana umundendikire bintu irenga bigo kostoro chindikororabwe amabere no mugati lakini omwana uri akorigere omobere no mugati nanda gote emergency ose transport chietane tichibeza je mabere no mugati numbu atete yes ari kebesa all of a sudden 9 million emergency which emergency 9 million no matter 9 million ni skuru ngi mababe class ibere to kwali kwa gacha na 1 million ni skuru ngi maere. That is what it means. Right. So I want to
put it this way. I read very widely. Okay. I can tell you for sure. One of the strengths in Bwatemna Virundu, I scrutinize no nekoma. I lead every other day, and I've led every day, including a very good Korasa of vision. And another thing that has made me even understand this even better, I even had after going into Vienna, so me have sciences, me collect a masters in public administration. Right. So, and this masters in the Kenya School of Government. This is to give me understanding. And ekerology ngokula in the language itagetege language entaitego kwanira abantu bamwe. Language ene okomote ibaba omwano arenga because yo montoni liba gali ya uli school. Limpiko likwa se audit report. Ndeto kolika. Omwano ole kwenda Katari yosevi webesa kwa oni liye ngombe. Taragenda no ali isiko. It is what we are touching on ethics. Right. Nkote ya wantu baminto gaki moto mabana baito chinyaroka uchikoira chivesa ko ichiform chia CDF because we have received information credible to some extent ngotomerengo I'll table them, and I don't want to go to that extent. Some are personal, some are telling them that unless they reform umwako libunango soaiga ambala orotogocha kobwati ngayaya mwana oligwa chito gakoro mangana gete mwana oligenda olero mwana. And that is what we are telling them. I have this information here. I have mpaka photo. So these are things I don't want to go into the personal issue. Thank you. Koko nyogokwa na iga na nyolile small problem oga. Yes. Kumbe daktari kumbe yanago tika kora kwa ne linezome faili. Ka eketingero chiri kero nayo some faili eke kyangetete. Omo chumbe ndoje gatumiete shilingi 1200 235,000 kogole TV ne laptop wa service TV yago teba ya enge ya 75,000 abantu bachete public participation barabuna batebete balige TV trato mbara yero TV ya 75,000 now mikwagora nero tutagete TV ya 75,000 so and let me finish there's something I wanted to put. You know, we are not in this to, it is not like we are fighting. Okay. Some of us have taken time. I've followed the trend of what has been happening in my constituents from 2023 to date. From 2023 to 2026, I can tell you the monies that were allocated to do projects did not end up into these projects. Okay. I have very strong information about how they have been siphoning our bursaries in collision with the banks, specific banks. These are public documents. I have statements. They should not ask how do you get this or that. I have statements where money hits, where money is taken from the bank. The money is supposed to go to the school. Money is, the checks are done to the bank, but the bank doesn't put into the school account, put in somebody's account, put in somebody's pocket. So these are things we have done. Comment on I want a small problem. Okay, it's not a small problem. Ntobwata big problem borabu neki nankere matutu police station asomonto oromwana bo mo CDF chair atoka nechi chaki chechi basari gakonya bono e problem were borabu no koni chi basari. Okay. Tegento gekoba basari chi rumete nechi abanta bataka lakini bono bakwira chi cheki chiria onye kobwate fee balance ya 5,000 komo achiri bubere okolikera cheki ya CDF ya 5,000 mono nane nchiri gokonya bataka na abantu bakolikera cheki tali rasmo boyo borabu e bakolikera anybody no rusigisi no monto na rubo ikoyo konjabo ate emia 2,000 ga akolikera cheki ya bono 40 million yechi ngeze moro changa natumiete 40 million ya basaris bono 40 million ya basati gango somere kai na batebye binto mwamanya teko bebitina bursary for secondary schools 18,190,338 shillings. Bursary for tertiary institutions 25,278,960. 18 million yomente 25 million egocha 43 million. So 43,400,000. Na chichi tumekira se bursary. Afadhali hakuna kwa vekirezo oyo ito sunyuntire 8 million report inyera tegaiga. It is what we are trying to be, not to be fair with them.
8 million ya to school kichia chiete so that we are given tigala nando twala oga kito sabe kura bantu batarara so that we are able to no problem actually abantu bara ile simi chiko minyoka bwoka mwanchu umo tegere na bigo mwanchu muligeria Getembe Television na bigo onyego tegere Getembe FM Radio 102.7 ku Rwanda cia sol yegemine chike chiapo na igante ko kwalita ikabere chuka go sede kemo onyari wake simi gwitira 0702 6669 onye kore kurwa achisema chiri cha nyari bari chache gose chinsemo chiria chia borabu erebuya kingi maiga tubade simi bere chukaiga alafu tumanya kwena nalibaga elio mwelekerega nchi ya story Getembe FM Radio hello Getembe FM Getembe TV hello Getembe kwa iribia ngo tokwana kama Goro kuminda driver Bobaracho Ward minda driver by the way no go nene ate birundu gote kuna pare yaramu ya nyame miso nona ni twa bamenyi ba nyame miso to gwete pare yu nyame miso pare ya stall for 4 years lakini umojumbe janda through kobe member ya transport and ndi yabekwa pare ya be operation of the last 6 months 6 months agenda to bwene tiko spread propaganda taliko koira nelinde ndugu yana thank you go collect Getembe embiande ogwaro murai ayeni akiburwa ingo murai apennego kurwarari Nyamira County constituency ki oni North Mogrango me bono metabara yaba yes mbali bantu baya medabato ngaina pye I know you kurubora hapo bora bunde kurubora para kusipata North Mogrango North Mogrango bona aikwala ko yo bora bukango nayo rato tebio maene igoro ya kebaso bona por moino to kujara ko tebi allo Getembe simio Aro Getembe fe. Noga. Hello Getembe fe. Noga. Oyo kwana kurugel kimchira ko tinsemo cha taracha igeri me anyari bari chache. Ime abirongo gwo ya sumugambi birundu akuru. Ngora ni umugambi birundu yamono asinga kwana mangana amaya ande uno na mukombo swa nyoto nyari bari chacha sibona. Epare ya nyami misoro nyoro chai. Pare ya misoro nyoro che pare ya no bone ego se gwa tangi kilomita mo kyara ko tiari mbo betu. Gambo na ya ro tu nan tera era buya. Okay. Dewone ngendo na ko ro mo rai ne. Mo rai te mo te e puliti ne ya kiane te kwambo ko tirondi. Mo te yengwe. E puliti ko rwara. Kiana te kwambo ko tirondi. Gage kare de kule puliti anyi sugulikere. Okay. Ege ndo tende pale kurubironge kwanda nyaturubo ya soka no enkyombu ya nyantura ko. Pale ya tu jandira tro asili kyaro murai chando rora ko tuwekera matamase tali kwenye kuora. Okay, thank you so much. Tuate dekora bwata simi berega. Asinge nchikisa we don't have much time to tiga tianga jideka komichuka alafu tumanya ukora tokor umurobiri omoshimiwa biru. Yeah. Iranelia kiabanga para ne omanyete omonene na lekora alifa omo oyo motegereria ande ndamasa como 2 loads omanyete kare para ya bekiru omonene omanye gocho umurira gantu kuruga obeke kilomita otige pare inero na amanyete chiba saire ngachi ya bege tu pare. Let me give you another road. Keumbu Uchikiendege, Chikemera. Epara was to be done no mujumba so eterindegate bano walenge committee. Umato buna abagwa kambali ba koranera. So when ukubeke para bune area kwa manya kongai namba ke president. Nabono nchunande epale ya veteran chitukurubuge tutu ko charali ochakeumbu. What the president was to come and do no koigore para ya elire alibo egakole miaka 5 e president yemanye ko bekeruwe board bono ninchibono ro nchinande pare ochinande bugetu
president ya Kemunto kabaya abantu abangainje trona kura ano naringa kana kura ote ya ga to angaini be paise kwaronje na getaraga ne contract ya change bone contract echi na andi kurwa akagacha mbake board atige president kanga koronchi bili achita abwenda koronchi para yu yake umbugo chikie ndege go chikemera ne ayueno go chalani go chanyamtrogo ocha ibeno. So what these people are doing is to doing our people ngagari na umolera alinto akore para toro chikange ibone yano situ another 1 kilometer kuruke umbu ali eru para zanto bakoro. It is the same story gawo jabuisi. That's why we don't even value there is a road. You can't talk about a road when you have done 1 kilometer umolete kwende. Where have you been? 6 months out ye Burundi wachite. Nero the same 6 months nere ye kwa gacha KMTC. Ono next year story never now. Where have you been? Emia Ken. Serikali ya minute nyali bali chache eyo kwa total 1 kilometer. Where is the other 2 kilometers there? Where is it for 4 years? A minute into 20%. So what I'm telling our people, tuangainiru. Nande omuntu gotungaina no yoko bagebesa ya Kenya. Osore nga yarusi tia kagacha kilomita karibu 100 plus. Nganya kondiera rusi ayenga yichi aochire. Nande to make it worse na ole committee nande na bagoteba olange ne serikali ibono na onyebuatete kwenda kwa ni para ya itukwa irose kitui kwa wegazi gwakora witu have some information kwa we pareria kwa we beseria kwa nyoneria ari kwacha kwa serabangina baito kwa bangaina 2027 omujumbo nyali bali chachi okoro kubirundu igago chakara buneda rache ya masongo edarache ya kiana tari kenyoro utamuka go chirondi nerami kwaigwa ebwenenete kubutora na nyali bali mali save for the pale okororaga lami mali njiyo echipa lami erone yoko joni go chibobasio ya Keumbu igo. There is no other tarmac road nyali bali chache. There's no other tarmac road except your Keumbu. Ayo ngwaso ete mongwaso ete irondio karole lami. All our roads have not been tarmacked. Right, asante sana mheshimiwa Virundu. Ekera tokwira na aso mheshimiwa Kibaso. Briefly, ndaitokwanire about 2 things from your constituency. Number 1, ndaitokwanire about abalimi ba mabere. Two things, that's number 1. Yes, that is number 1. Another thing, I equally want you to talk about employment ya Basai as a constituency yago ya Borabu. Bono ntete ngo chikobisanga ni asengencho enchira nere ebinte bibibere they come together. Igorona renga matanga kia bonyoru. Right. A village kurukwetu rungi. Etwachite ko amatanga yo mumura okuruko Gibbon. Umumuroyo is a qualified technical engineer. Right. Osomete a technical engineer. Lakini utabwati gasi utanya konyora gasi gesa kolete school. Okay. Ega bidi rende asingi chutoko ikaransa ikaransa magoko agachaka kwendie boda ichimuro chebuna chipara chitu chire dangerous ichinde chitalikuwa gachuboronge konyora ichinde chitabwati speed bumps ichinde chiaga chire they are not standard umumroli gachita kanyore accident kwa bahati mbaya akakufa. Story ya Gibbon ya young people bare basomete boronge akini batabwa chigasi is a story of 6 million young people Kenya. Ekiromo korra jenzi bakorwa ni Ruto nabagambia bono bunanje nko minyokane na Naomi njoma etene jenzi bono ekiroko regenzi yeko minyoki Naomi gose jenzi yeko minyoki Ruto mwamanyanga these young people don't have anywhere else to be. Mbabwa atigasi enda sebago chikoenda ekerokorra obujambasi obobuna bolibwa letunyari ba chacha sebirundu akorwa obujambasi bolibwa goons ebogo chasingincho young people don't have jobs bono bara available koba misused na politicians. Igo we need to be very serious about creating employment as abantu baitu. But even before to tara create employment as abantu baitu basome batabwa tichigasi ndokora chaka no kora lenda chirichiro
chigasi nchire chigocha chiacha buna bono nkonyororo mujumbe kero kendo irwa marube 10 20 a Teacher Service Commission tebwene tiko bayigongo mujumbe gotwarama amarube yegasi singinje gasi ire bwente ko Corona Teacher Service Commission an independent institution lakini no nyaba jumbe bakale ko egwa marube ayabora bunga yale ayabora bwegento gegocha kiabaneke abantu bakonelirwa marube okonyoro mondo agotebu enda utafute 1300 mondo chikonio bolemo elinda alente elindo umurayoyo amo elibaga umwana ali kwaza teacher yaba igo with the Public Service Commission nabere igo nobosigari nabere igo nabanajeshi igo yani chirinke tobwenete gotwara chiro chiontorale ndasinge ncho chiro on sale bona singe chabantu babura bumete bora buboni gabantu babwate chibesa mbatatubuka abantu baranyale kogora chigasi abantu babwate 1300 borabu baranyale ko enana ili akiri 1300 ose 1400 bagole gasi mbatatubuka Naomi Teresa na Denis Rosana buka igo buka nabo bwachigasi nandi nabu bakoni bono go sinyunga mukogora nandi numoko na bumwe kama bwachibesa. So let's protect the jobs that we already have. And now let's create new jobs. Bono tete go sukase milk farmers elinentu mi example ya milk farmers abali mibama bere go fix ye problem ya employment kozingo nyago kwa na bintu byonse pitika mpike kekemo amabere na mangale borabo as compared to any constituency gusigaiga borabo has a lot of milk amabere aya igentege tangani milk coolers borabo nchiri gokora gasi. I'll give you one example range sana na seito ncheno mocho koro Victor kebaso gali kineni o Victor kebaso tire kineni egetuno gorogali eskimu. There is a milk cooler that was supposed to be there. A milk cooler yo yabeire for the last I don't know 8 years. Etari functional. Yabete donated a very good cooler. Yabete ya enanet kurwa serikali ya Netherlands. Ne kwerende generator erwete Germany. Ebinte bibion spikobeke milk cooler is worth over 30-40 million. Lakini abikuwa mete it's not working because of mismanagement. So again take tangani, can't we revive the resources chiri already tobwate to ensure milk cooler nero ekere milk cooler igen mineti ngomolemi olio kamera mabere kemambi tali kobwanga atao neti amabere ayase broka mabere gosalika igago joinie cooperative society oira mabere ase kuro likerwa noletira mabere. The second thing toganetigali is a cooperative owned milk processing plant. Toganeti a factory ego process ya mabere paka paki we packet aso supermarket amabere ayu already na suggest rieta borabu fresh. Na ndibinte teri serikali ego chigokora. Igonya eko ligerete TV ego kuruborabu constituency. Aidole Kenya go sore in the diaspora. Oigwete ngebirombe tambikoliete na nobwate chinguru kware konyoro morayo kogosira obeke factory na wayangocha okonya abantu. You private investors are the people I'm looking for. Tobeke processing plant ye elike even if it is 100-200 people. So we make sure there are milk coolers. Number 2, we make sure processing plant nero. Na ndege ntekingo kuona telinga nige ntukitanya ko bande. Osenko nelia bande dream ya Kanani, a dream ya Singapore, etanya ko baga Kenya. Obase gotira se Gadoni wa Mchomba Musani onaro mo member of parliament. Musani onenaro ko honorable Gadoni wa Mchomba. Ale MP ye constituency ko Githunguri constituency. Githunguri constituency a cooperative society ya baremi ekoro Githunguri cooperative society iga ekorosi 6 billion per year. 6 billion. Bantu babora moranya 6 billion mami ndogusie watu kutakalika. Hakutakalika kwa sababu kila mtu atakuwa ngora sera abantu babwate 6 billion. The reason toko tuarabara ibata itaba ntaba take linde baba desperate baseru is the reason why tutabwati chigasi. So my number one solution towards job creation in Borabu is 1, protect the jobs that we have. 2, industrialization so that tobascoros more jobs. Right. Mheshimiwa, lastly twaruri watching in each file you provided evidence chigotewanga there's corruption in your constituency. So why will these people trust you bakweli bageri kubara nothing encho yechi file yechi go say there is more?
kero kende bintu ebi nimayete ngocha bire byasinya abakichikura because yabakichikura banalire kungainwa abantu bagocha kero umuntu agocha no mwanso teba mimi nitafanya gakwegulibaga tagokora na benga bono tobasiko yebwekani na mahusiano nabo maite kero kende no musubati otaranywa omwara nyoro omonto njera umuntu yamotebinga kucha gokulenda tini gocha gogotiga tini gocha konyomera mokungu ndo kabere tini gocha gokora iga. The only thing you can do engakieria no kuamini promise lakini elindo nyale kuamini promise kuikoligererio omonto oyo gogokwanira oyo goteba ngata gocha gokogosera na ande nale serious tali checha gokorera kuikoe no mochunguse nga abu awali kia bero gokora. The mistake we are doing in Kenya is we are electing leaders without looking at their report card. Onye tolige report card ya William Ruto chageti ko ba corrupt 2022 achageta kare na ndora kolire several corruption scandals. Onye tolige report card ya anganto mwakereti kurabe president ya Kenya. Onye abantu bakakamega baligerelie report card yo mondo ku Fernandez Barasa obwate kesi gya corruption gya ketrako yestima gya 6 billion angamba mochoreti kobe governor ya Kakamega. Onye abantu bambere north asitwa tware by election baba serious basome report card yo mondo kuleo wa Mutende okarukiru Leonard Murioki Njeru agachenchi erieta tuleo wa Mudende asenye nchwari koligi n'abanyanyimbo aibete 600 million cha Kenyatta Hospital chia oxygen yabarwaire anga monto itacho na mojumbe bono monto mbere no tugagotebebese asirire iga nero bwata magoso igo some report card ya Morara nje nabeire prefect school mukora aboli balito somete na bagose karamu yo mondo ya nyagosira. Number 2 nabete president ya university Kenyatta University abana ba mobwa ebinyoro gabo monto takoboroso omete Kenyatta University moko mobolingo bontoyo kera enge president ya student Kenyatta University monto ainagani orenge elinde tuchako muamini gaiga ngumbate biasara bikoro kumorara omfanicha asendi gete more than 100 Kenyans ali morara omfancho meto monto bwate tabiyo boibi kali gochiotiga ngonya gotema ale chinchera buna koibera abantu na huko buli no nali amoraro mfanje customer yanya gochega akana chibestanyo ole bindo byae gose onya kungaina customer endega gose monto onya gocha gateba ibe irukende so ekerwa somire report card yo monto enchera amenyete their private life na ande enchera begetero monyene nabo komanya gose ne nkondi gose no monto ra trust right. Asante sana. Chideka kombine mocha tigere chiraga chinsa chikoronga chinsa isano chabonda igatu bwata chideka chinke kengema omweshimiwa Birundo Lio Moise Elio Moelio pinando sabe kuronya kwani kwa sabe kuro ya 2027 na ande kwano mogusimo kengema nyine ndeko chia ase yo minto Kemunto abolia mweshimiwa kebasoli ngala Lio Moelio egatoruga inje inaenda kwani leo munyalibali chache asabeta kurwali nansira nyabyosinse turumuke nyansanja njuke se yaito yanyalibali chache ine constituency emere bwate obonda bwale kunyago somya abana baito tutaga nino energy basari lakini because yaikire amagendera ito abekire bune change ngana twabeka ikokale etogo chigokora ande nko basoro kaki mwali kokora buna enseri oli karahu yakoleta nyandaro ebesa gegocha kaliye igasi gokoewa bwata ibikoro togokobekwa bwata bagokoletera ebesa beka bakoleta mbake boti neli tutabwatia macha gatubwate 2027 etorengaki yo muiso osengo chotole tutwale constituency ye osengo chikosieko 2027 Birundu muchiale kunyara kubakolere gas Birundu kunyara ale uchikobeka e program ekwengage kiro mondo tutaraenda ali beno twarabuli abantu baibeno nkimwata gititobeka utaraenda ali kyogo
utarachaka guikaransia abantu para kubahebeza kurabanguri ngaki igantu ari kurasomya abana baitu ntwali kurayigura na boarding school ntwali kurara osinonye nichi school specific jiranyale kuba centers of excellence la konya abana baitu lakini ye solution yeyo because ninje ngochiko bike program yo kwagache constituency yetu umwako yoyomo barigirie program ligiriria abantu aba bachakire gotenena because bali realize mbali konyara go bago kwebese na bora kinande ko baruka batenenirije project babuka bate banyarebe ayina boko bagento gendo tenene otsali chikura chichya birundu na njengirana ntumanye tabantu bale egeti bale chi project joli totagete korusi kono na ichene karere brown na ichene karere majani na ichene karere li ntumanyete omuntu bwekole genuinely going go change nyali bali chache na abande mbaro bale genuine toko bwatera mwana omintensa limaji mwana ominto michoma mwana ominto lina na abande baro bale genuine tubwatera 2027 gutuma tuli umuntu wetu abige tororo inga mapema ande tokokora ingo kole kyo moiso ina kwani abantu baminto bonse banyali bali ande na abatebiri una togo cha kesabali ya umusike Fred Okenomati tugatubwatira no mugusi tunyale kwagache gesakugyeito naliyo katurasiko tugachikora chia to chiakwe twatekire 25 years tugachikwe twakero mwana ito alafu mtu alia nerora tutenga kibachi baigwana na abandi. Thank you so much. Right, asante sana mheshimiwa Kibaso. Omuntu ogo burabuna akurigirete. Maybe you give them your wording and what you could deliver if they trust you bakwe libaga nande maybe obasabe kura. Yes. Ntara sabe kura yane aburabu nda base koko santara sabe ye president. Right. Intege tangani. Our president is Dr. Fred Okengo Matiang'i. Likansi na capital letters aneto base kueba. Abantu mbale bago tokolere cheche na hande bago to checheria bago to cholia abatanga bagusinto bwati numbers abagusinta etembale mie chikura chire Nyamira na Kisii county chire 1 million lakini chitari chiro chichikura chia bagusi bonzi abagusia abange ebamenyete isiko ya gusimba yo gusia singe male mwakete etonga Abaisiraeli etuaroje nkwatana na turamale mukero monto teba ngatere paka tukaje konyorebire mu byabeire ichiproti cha 20/60 abantu bagasuka kurugusi abagusi bale Kitale Trans Nzoia county eba etanetie abo bale Nyamira county abagusi bale Nakuru bacholete pako mujumbe Nakuru eba etanetie abo bale Kisii county bamintu rende moragenda Minnesota morale pakase tukabwate city yabagusi ya America twacholire pako mujumbe America asaba gusi babeta chikura cheito kochi yake yapi echire 3 million kwa hivyo mwabasiko ng'enunga ntobwati kura ntobwate 3 million ya stogo chakira enindo chigo kwanire bisa kubinde batomentere totomeru toka na hande Matiang'i abe president Matiang'i okoto komo support to base komo sira singenjo tuaro mugusi tuale sababu ende asikyo komo support nje nimbwate sababu ende ekera lengo mo minister ICT niliona kazi safi ekera lengo mo minister education niliona kazi safi na ilinyooka ekera lenge CS ya interior na security niliona kazi na ilikuwa imenyooka mimi najua naweza kumwamini na nini maite tanchi tibo kurumi na ne tanchi tio bochi na ne tanchi tibando bagwetweka jinko bogeka igoto bwate Matiang'i abe president yeto ya Kenya because he is the best president that can help us asabantu baburabu mumaite Matiang'i no mwaki kura rendo borabu ikanale go chakerere asengenjo nero mwaki kura yeto na ninjo mojumboy lakini na ino moko mbwatesia Naomi Montigeri tabase ko baonelio bwoba oli ninje lyogoli yae ekerokia yembegete mesumali matresi yae ngo mulera maje mochokerete chibagi bere nko mochokere bintu bya ngora na ndoli nko moninga ningi mutu omelie kenawo bona etakunya gukumi na ntotu aro bwoba tiana mumenyo kyumwako yo motigaire arakora gasi yake ndamusamusa chiji atigaire chiraera 2027 tarehe 10 Agosti si mnajua mjumbe wenu none other than Kebaso David Morara. Thank you
Murarebia, God bless you. Right. Omonto ndikere ngatinsa betie kura. Endo nanjenda ate yo mutegerera itoko lunyaribali. Tikura dia 2027 epati ya nekale Jubilee. 2027 ginkoligia se kembe kya Jubilee ase tole 20 tuno mugusi na basoroyi. Na kire kura ya ino 2027 egere nyale guchinjia obuluma bwaitasi nyaribali chachi. Alright, asante sana. Thank you so much waheshimiwa, because you found time mwacha gusanga na Getembe TV na bwego Getembe Radio ntori gutika ntobarangiri nande chinga kichinde ekero turanyorera ibaga elio tugendere gusanga amange tugendere kwa unveil amange ekero tugendere gusanga muno igoro ya siasa yumwancho murigereria yumwancho mutegereri. Tunashukuru sana because you've been with us sengencho wasangira na into yemo aseyemo gendera gutwara oburigereri borobya nabigondere gutwara obotegereri borobya ya Getembe FM inche korwa sende buna Ruth Kemunto. Ninashukuru ne nigo yarenge Engambo ne ya Getembe wakerangambia bono sana sengencho yoko ira libaga ko tegera na bako kurigeria television ya Getembe television asensemeo ya ko make sure ngakirigento ya cho cherabuya sensemo ye chibicha matogono arenge bako bwatera na matundra enyaruka yunuke no arenge gali asensemo ya Facebook live semeli ya TX akorukunga VJ Kevo atsan kwa niaba yomo director ito DJ oyo oena kinga kirigento kya bere buya our top producer manager kwa nga mheshimiwa Sungura kubatana na amo na Bonsi people make sure kirigento kya bere buya ebakonduka the top ranking MC fastball mutangio Florence unalia mmoja namba 10 na kianda seito nyako bali so mwako mutanya na nyangalisi mwako changanya go chanyali bali